Ĩseso ya kwĩyũmbanĩsya kũtanĩa mũthenya wa Mashujaa na ĩla ĩkethĩwa yĩ ya 65 kĩwanzanĩ kya Kwale nĩyĩvikĩie mũthya mũthenyanĩ wa ĩyoo, vala kamishina wa kaunti ĩsu ya kĩsũanĩ Rhoda Onyancha wamaĩkĩĩthĩsya ene nthĩ ũseseei wa kwĩana. Aineena na aandĩki ma maũvoo kauntinĩ ya Kwale, Onyancha nĩwaweta kana ene nthĩ mbee wa 10,000 nĩmekwatĩtw'e kũvika kyathĩnĩ kĩĩ na kĩla kĩkautũvĩwa nĩ President William Ruto. Kĩeleelo kĩnene kya mũthenya ũũ nĩ kũtanĩa walany'o wa waki wa nyũmba sya thooa mũnini na ila ivatisĩtwe ta Boma Yangu. Angi Mose ena maũvoo mbeange. Mashujaa ya 65 na ĩla yĩkwĩthwa ĩyĩtanĩwa kauntinĩ ya Kwale nĩyĩyũmbanĩsye ũndũ vaĩlĩte vala ene nthĩ mbee wa 10,000 makwĩthĩwa mavikĩte. I wish to confirm that the National Technical Committee, under the guidance of the National Steering Committee, has finalized preparations for the 61st Mashujaa Day celebrations in Kwale. Both levels of government have purposed to mobilize over 10,000 members of the public to attend the Mashujaa Day celebrations at Kwale Stadium. Aineenea kauntinĩ ya Kwale na aandĩki ma maũvoo ũmũnthĩ, kamishina wa kaunti sya kĩsũanĩ Rhoda Onyancha nĩwaweta kana kwĩyũmbanĩsya kyathĩ kĩĩ kũvikie mũthya kwĩ ĩyoo. Aweta kana komitii ĩla ĩkũmbanasya kyathĩ kĩĩ nĩyĩkĩte malany'o me mwanya vala yu wamaĩkĩĩthĩsya ene nthĩ ũseseei wa kwĩana. The planned exhibition at Ukunda, in line with the affordable housing theme for Mashujaa Day celebrations with 130 exhibitors, has successfully been planned and concluded yesterday. The regional and the county security committees, in collaboration with other stakeholders in the security sector, have planned an elaborate security strategy that will ensure safety and security of all residents and visitors who will be attending the celebrations. Maũndũ ma ndambũka yu nĩmaĩlĩte ũndũ vaĩlĩte, aiweta kana yu ve ona mawalany'o me mwanya na ala mekĩtwe kũkitana na mbanga sya kĩtĩka kyathĩnĩ kĩĩ. An emergency management plan and a comprehensive traffic management plan for both pedestrian and vehicular movement has been put in place. A multi-agency command center has also been established in Kwale. Arrangements have also been made to ensure free flow of traffic in Mombasa on the Mombasa-Lungalunga main supply route before and after the event. Kamishina ũũ nĩwakũlya ene nthĩ kauntinĩ ya Kwale na isionĩ ila ingĩ mavikie kwĩyumĩlya kwa wingĩ na kũtanĩa mũthenyanĩ ũũ na kũmũvokea President William Ruto na ũla ũkwĩthĩwa aimautũvĩa ene nthĩ kyathĩnĩ kĩĩ. Na ningependa tu kuwasihi wageni wetu ambao watakuja Kwale kwamba Kwale ni salama. Tumejipanga vilivyo kuhakikisha kwamba wageni wote ambao wanafika wameangaliwa sawasawa, mambo ya usalama imeangaziwa, na pia kuwashauri wananchi wa Kwale na kuwasihi kwamba hii ni fursa muhimu sana wamepata na ya kipekee kuweza kumpokea Mheshimiwa Rais hapo kesho, ambaye atakuwa mgeni wetu mkuu. Tungependa tu kuwashauri watu wa Kwale kwamba tuweze kujitokeza mapema na tuweze kuhakikisha kwamba tumeweza kuja pale Kwale Stadium, na tutafungua milango pale kuanzia saa 10 asubuhi. Na mara nyingi labda watu wa Kwale watasema ni sherehe, wageni wanakuja, lakini ningependa kuwaelezea kwamba tutakuwa na milango miwili, milango miwili ambayo imetengwa kwa wananchi wa Kwale. Kwa hivyo ukiamka asubuhi, ujue kwamba kuanzia saa 10 asubuhi milango hiyo imefunguliwa na tunawakaribisha tuweze kuingia mapema ili tuweze kuhakikisha kwamba inapofika saa 1 wote tumeweza kuketi na tuko tayari sasa kungojea mgeni wetu wa heshima ili aweze kutuhudumia. Ngĩlivotea vilingi wa maũvoo nĩtawa Angelina Mose.